Mi wolwanay no ngonɗen dey, na kanjum mi wolwanay. Min kam bolwen dow hadis on tan caaloɗen ngol, ta en bolwa haala kuuɗe men kam. Hatta yastawfiyahu, to a soodi huunde, sey to a mooɓi nde, a limtake nde, a ittake nde, a tawi bana coɗɗa nde, puɗɗa sippitaago nde. Noy ngaɗeten be hadisewol ɗo? Ngam to mi wartirani ma ɗum, mbi'ami an bo non ɓe cooru ma. Mi jippake haa bato Duwala, ɓe sonnini, ɓe ngurtini agoda ɗiɗi. Haa buhuure fuu kilo 2, kilo 3. Ndi loowaama train, ndi yottake Gawdere, ɓe sonnini ɗon bo ɓe ngurtini kilo 3. Kilo 5 kam yani. Ndi waataama e buhuuje maari, ndi yottake haa ɗo bo, ndi yottoro be 45. Allah anndi an bo ko tammiɗa waɗgo an joomu gadduɗo ɗi haa ɗo bo. An bo to a ustan demi kilo, to noy? To ni non filuuji man ɗi nga'i, illa man rahima rabbuka. Sey mo Allah ceniiɗo hinni nder filooɓe man. E agoda hon, ɓe kam fuu mana somji man mawɗi seeɗa. Cette gaylitaaɗe ɗe woni joomum kam. A hoo'i essence filata, daga aɗo fila essence ni na anndi Allah ka wonnake. Kadi bo a yaari paali essence bo haa yiite, ɗi moɓake. Essence jippata sunku joyi haa faandu ɓurata rem. Sunku joyi. Moɓa faandu, loowana goɗɗo. Nden o wi'a yo a wolwana haala jawmum ceede mawɗe, a ɗon nyaama haram. An kam na war hoore woni a heɓay laawol tawi bundugaru na mbaran fu an kam. Ɓe kam keɓi laawol njara haa bank, hooca jur, ngaɗa basasaaji mum. An cippoowo essence ustoowo paali zambo yimɓe du, an kam to a heɓi bundugaru a waran mafoɗa yimɓe nder calaaje mbara fu. Wujjanɗo yimɓe essence ɗo ɓaawo jam, huunde ɓaawo ware nden kam. A riskata bo ngam man kam. Cippooɓe manda. Ɓe buhuuje bo nani ɓaawo ɗo bo ɗen bo ɓe ndefan ɗe na mi annda ɗume kan bo. Sheyɗan wahayi ɓe kadi bo. Sheyɗan accata janngingo yimɓe. Ɓe ndefan buhuuje man na ɗum bo. To mulakhas baabuuji ustugo etorle ɗo, baabol man jasmol jamum, Allah ceniiɗo wi en waylun lil mutaffifin. Halakuye woodani ustooɓe eterle. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun. Wadda junngo ɓaara. O yerɓi ɗo agoda ɓe wiyata o yerɓante. O hoota haa maaɗa. To o wari haa o etto bo, o usta haa maaɗa an. To o etto je ma o sotta ma, sey o ɓaara junngo kam. Noy noy etgo bo ɓe ɓaargo junngo ɗo? No corna agoda, agoda heewa ndarnen ɗum ni, nden loowa, kay sey ɓaara junngo. Hakke yimɓe ngiɗi huyka go, iraɗa goɗɗo wujje jemma fajira hokke sadaka. Asee ɗum tawi ma du o waddani ma sadaka. An ka ɗon kay wayne enɗi ma. Ɗum no wujjanki amaɗa kanjum o waddante sadaka. Way ɓe usta, ɓe usta, cura gare man, to ɗum kusel ɗo so o ta'ani tayre ni na client o hokki ma. An ka hokkam ngiram tan min kam. Wala je ɓesdaari maɗa. Etanam e to lamgo bango wayi, ta ɓesdanam ko tayre. Etanam maaroori am ɗo kilo deydey kilo am, ta ɓesdu ko wabbere mi wala haaje. Amma nde en anndi ko ngaɗeten, ngam eterooɓe ɗiɗo senndi geɓe tati. Nakkisiingo, adiliwo, be wo'inaango. Hakke haa o mare ɗo, kala nde o eter ma fuu, a ɗon yi'a non o sorna, deydey reeta godel o loowani. Masha. Oɗo ɗo goɗɗo kulu Allah. Ndi o hoo'i haa maaɗa agoda ɗiɗi be reeta o hoo'i. Waɗo hokkitay ma reetayel. Agoda ɗiɗi o nastini ɗum. Amma na laawol tokkori laawol mbooɗeenga o wi'ata. Ko ngiɗmi sifintingo haa ɗo woodi yimɓe nanmi yoga yimɓe ɗo wi'a dagataako ɓesdango goɗɗo. Laa, na ɗo woni shari'a. Shari'a kam wi'ata goɗɗo ɓesdana goɗɗo. Ɓaawo to a hebbinani mo eto maako. Amma na ngujja mo ko a nder ko ngujjuɗa mo mbi'a a ɓesdani mo. Ba yimɓe nanmi yoga yimɓe ngatta. Laa, na ɗo jazaa. Idan, etirle, miicinirle, baabuwol muuɗum jasngol, waylun lil mutaffifin, alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, wa idha kaluhum, etani ɓe, aw wazanuhum, malla ɓe miicinani ɓe, yukhsiruna, ɓe nakkisa. Ɓee ɗo yimɓe Annabi Shu'aybu, ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun. Ɓe nuɗɗinta na, ɓe jakkitinay ɓe tammi yummineego na? Yawma yaqumu nnasu li rabbil alamin. To idan, wonɗo a baabol eterle man fuu watira ɗum hakkiilo, ɗum masiibowol kallungol jamum haa dow ummaatoore. O wolwani ɓe marrare woni, wattaqullaha, nduume ɓe hulgo Allah ceniiɗo. Allazi on khalaqakum, tagɗon, wal jibillata, e ummaatooje, al awwalina, arane. Wal jibillata, wal jubullata fuu janngete, maana man ummaatooje artuɗe. Wala tabkhasu nnasa ashya'ahum na, mi dina. Na'am. Wala tabkhasu nnasa ashya'ahum, taa nakkise yimɓe kuuje muuɗum. Wala ta'asaw, taa pantine, Mufsidina fil ardi, on wonnooɓe dow lesdi. Taa use kuuje yimɓe, taa zambe yimɓe. Acce moftugo jawle be laabi laatiiɗi nakkisa mofta. Shakka, deerɗiraaɓe, masalaaji goɗɗi mbolwa, shakka caaloɗa non, wolwitaako. A anndi non nde nakkasa kuuje yimɓe no wayna, oho. Ngara haa maako on coori kuuje, o hokkititte ceede ma million re. O ɗon mari ceede baɗɗe nder maaje, naniiɗe, ɗe to o wangini ɗum ɗo, walaa no jaɓrangol sam. Haa 10, haa booro 100 fuu o fala gootol. Haa booro 100 fuu gal caka ton o waatata ɗum. O haɓɓani million re. Jogoɗa ɗon limani far, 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 jaala ɗum sera maako ni jaalata caaloɗa ngol. Haa nyande to a hoo'i haɓɓere sangre go, haa ngaɗa haaje maaɗa. Caaloɗa go'o, ɗiɗi, tati, haa nayaɓol ngara tawa naniingol ngol nafataa sam. O sorni ngol nder ngol ɗo, o nakkisi etirgal bi'eteengal booro 100, o waɗi ɗum booro 90. Ƴamol wari haa jogiiɓe ɗe. Ɓe ɗon ngaɗanmi ɗe. Ni kam non ngiɗɗa mi waɗa ɗe, ustaz? Ni kam mi nastan booro 10 na? Oho. Nastora booro 10. Ɗum moftaade haa maaɗa, deydey no nyanduɗa siftugo. Ɗum booro 100 keɓɗa baɗɗe man ɗe nafataa sam ɗo, ɗe kulataa ɗo moftaade sera. Ɓe ɗon ngaɗanmi ɗe. Hoorana ɗe jawmiijo ɗum, na woni saare ceede na ɗon na. Darnaaɓe ɗe. Na non ɓe mbi na? Ɓe mbi kooranaaɓe ɗe, ɓe ndokkete goɗɗe. Ko njaaruɗa haa ton bo na ɓe jaɓataa. To ɓe jaɓay na suudu, ngartira ɓe joɗɗina nder suudu maaɗa. Haa ndey? Haa to a maayi. Allah ƴamataa ma ɗe. A ɗon nder suudu ma, ma Allah ƴamataa.